Inani labantu abasuleleke i-COVID-19 linyuke ngesantya eliphezulu xa kuthekeliswa nenyanga kaJuni noJulayi. Xa kujongwe kwinani labantu abasulekileyo kweli lizwe, i-43% yabo bantu baseMpuma Koloni. Isebe lezempilo lijongene nemingeni liqela. Ngokomphathiswa wezempilo kuzwelonke uGqirha uZweli Mkhize, kukho ingxaki kushokoxeka koogqirha, abantu abacocayo nabanye abasebenzi. Is that the hospitals are not full. If you look behind you in here, we have over 940 beds, and these beds are only occupied by just about 211 people, and so we've got about 730 extra beds which are not used, which are not occupied. Kukungaboni ngasonye phakathi kukarhulumente neenkokheli zemveli mayela nokunqunyanyiswa kwisiko lwaluko. Because we don't have a decision yet, and the formal submission is going to come next week, all I can say is that we've highlighted a number of issues that need to be addressed in the recommendations that are coming from the combined traditional leaders and provincial government and community organizations submitted to the national government. Iza kuqhuba inkqubo yokuvavanya abantu ngobuninzi babo ngeenjongo zokuthintela ukunwenwa kwale ntsholongwane. Kodwa umyalezo omnye, abantu banxibe imask, bahlambe izandla kwaye bangasondelelani. ULerato Fekisi, kwiindaba ze-SABC eBhayi.